Аслӑ патриархӑмӑр Иван Яковлев ҫуралнӑранпа кӑҫал 175 ҫул ҫитет. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫавра ҫула федераци шайӗнче анлӑн уявласшӑн. Чӑваш Ен наци телевидени кинематографи службинче тӑрӑшакансем хальхи вӑхӑтра Ульяновск тӑрӑхӗнче аслӑ вӗрентекенӗмӗре халалланӑ фильм ӳкереҫҫӗ. Иван Яковлевӑн ячӗ пирӗн Чӑваш Республикипе анчах мар, Тутарстанпа та, Чӗмпӗр тӑрӑхӗпе те тачӑ ҫыхӑннӑ. Унӑн ӗҫӗсем тӗрлӗ ӑрури ачасен кун-ҫулне пысӑк витӗм кӳреҫҫӗ. Мана Кузьма Иванов чӗнеҫҫӗ. Эс чӑваш-и? Эпӗ те чӑваш Кузьма. Фильмри сӑнарсене чӑваш шкулӗнче вӗренекен каччӑсем тата Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсем калӑплаҫҫӗ. Иван Яковлевич ролӗ вӑл пачах та ҫӑмӑл мар темелле. Мӗншӗн тесен ҫынни те пӗчӗк мар, питӗ усӑллӑ чӑваш ҫӗршывӗшӗн, ҫавӑнпа та кӑсӑклӑ. Питӗ кӑсӑклӑ ҫак роле хатӗрлеме ӗнтӗ. Хальлӗхе пултарулӑх ушкӑнӗ Чӗмпӗрте. Унти ӗҫсене вӗҫлесен Хусана ҫул тытӗҫ. Куракансен илемлӗ кӗске фильмпа Чӑваш чӗлхи кунӗнче паллашма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова.